Acá gorír. Alhamdulillah, Allah añáre yó gom raikké. Allar cúkuriya, hiyar baade Sanmarha Rohingya Mojlisor Surar modde zedún niki sommanito murubbi hozrat ól asó, onoráre dilor sáte cúkuriya adai gorír. Milloti zatilla, milloti Rohingyalla, milloti koumolla buli báfa sinta goródde. Hár ekkán cízore follow goríyore sinta báfana goródde murubbi ól. Onorár mehénnot fikirore Allah subhanahu wa taala kobul gorí louk, amin. Añí onorár bái Muhammod Hacim Mongdur Uttore Cóñça Gozubil. Dirgódin foroz asé onorár muúntu kessú hotá hoibálla bóliyore nizor dukkó monor bedona ziyán asé yíanoré zati báiyaindór muúntu tulí dóribolla bóliyore añí házir ói diyé. Hotá hoiyúm de héçe bútore honó búl túl zudi ói tákile yó cóñço bái hísafe onorá kóma gorí diba. Cesta goijjúm búl hotá nohoibólla bóliyore nizeré nize sefti tákiyum dir ziya. So, añí sobse foila Allah, Allar Rosulor cúkuriya gorónor baade tamam zati bái beradar ókkolore cúkuriya adai gorír. Kiyólla? Añí duniyair modde añárar e zati ibár duk tokolif faite, faite, faite hín dekíte, dekíte añár ettóran bosór modde ar mani dekíto mone nohódde héndilla osóijjo mikkáma óiyoré baade last aiyóre de asé ekkán ei sokór sámne ekkán sis dekír. Híyan sis híyan zasé añár buzá motin, Allattú oboicco monco óiye dé, añára zati ibáre, zati ibár kualor modde cánti hoóde yían, aibár héndilla Allah Allah dahá zar. Karon Allah bicí duró no, Allah mozolumor fokkó táke. Allah mozolumor fokkó táke. Allah manúic ubár fokkó no. Allar uggúa banaiya sístikarire ekkán banaiya cícoré oinno uggúa manúic ók otóba honó ekzone zasé nacíkar goríyoré zudi híanoré zudi inkar goródde óile, tóile Allah manúic íbar fokkó nái. Duniyair modde añárar zati ibár uottú ar mozolum ar nái. Kintu duniyabir international zedún niki duniyair modde dec asé, kintu e zati ibálla buli bála dilor bútor, dilor geherair bútottu asé musolman forisoy diyoré musolmanor totaluk hoóde understanding hoóde jinis yían honó decor modde aijjó ehóno foijjonto no añárar zati ibálla. Zodi sára world or modde dóra za ekkán dec yían óilde Bangladec. Bangladec óilde emon ekká dec, ze decor modde kuti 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 manúic, cóñço ekkán dec, ek piçi, ek piçi ekkán decor modde, ek kora zobinor modde 500 200 manúic foijjé fán, baki hé de ettóran ekkán zagar modde abar 10-12 lak, 15 lak manúic hozom gorér, ziyán nam manobotar duniyair modde sobse lombor wan manobotar kandari óilde yían óilde ki? Bangladec. Welcome Bangladec. Aziya añára así de zaga inor modde hottóran manúic. Honó ekkán safety security, honó ekkán Fridom hon asé né? Tarfore yó cóñçottu cóñço gorí solonor baade yó olfo manúic híinoré foijjonto hózom goríbolla buli aró nosár. Allah duniyair modé zedún 18,000 mohóluk toiyar goijjé, moómin toiyar goijjé, januar insán toiyar goijjé, héçe bútore honókkán, honóggua zatire Islam torikar modé, Islam dórmor modé, Allar hádis Kuranor modé e ciccá nái de ki hínsa gorá, híyan nái. Faille cóucita goró, há, faille zasé híbar hóti nogoró. Añárar uluma ókkole yián zasé becbák hotá yián hoiyé de fúinni. Tóile aijja hé zagar modé bicí ocántir uore así, bicí perecanir uore así. Dukkó fokácco goríbar héndilla ar címa mutó tuwai no fari. Hé. Allah beggúnore hefazot gorouk. Acá gorír. Alhamdulillah, Allah añáre yó gom raikké. Allah cúkuriya. Híyar baade Sanmarhá Rohingya Mojlisor Surar modé zedún niki sommanito murubbi hozrat ól asó, onoráre dilor sáte cúkuriya adai gorí. Milloti zatilla, milloti Rohingyalla, milloti koumolla buli báfa sinta goródde. Hár ekkán cícoré foló gorí óre sinta báfana goródde murubbi ól. Onorár mehénnot fikiroré Allah subhanahu wa taala kobul gorí louk. Amin. Añí onorár bái Muhammod Hacim Mongdur Uttor Cóñça Gozubil. Dirgódin fore zasé onorár muúntu kessú hotá hoibálla buli óre nizor dukkó monor bedona ziyán asé yíanoré zati báiyaindór muúntu tulí dóribolla buli óre añí házir ói diyé. Hotá hoiyúm de héçe bútore honó búl tul zudi ói tákile yó cóñço bái hísabe onorá kóma gorí diba. Cesta goijjúm búl hotá nohoibálla buli óre nizeré nize sefti tákiyum dir ziya. So, añí sobse foila Allah, Allar Rosulor cúkuriya gorónor baade tamam zati bái beradar ókkolore cúkuriya adai gorír. Kiyólla? Añí duniyair modé añárar e zati ibár duk tokolif faite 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 híin dekíte dekíte añár ettóran bosór modé ar mani dekí to mone nohódde héndilla osóijjo mikkáma óiyoró baade last aiyóre de asé ekkán ei sokór sámne ekkán sis dekír. Híyan sis híyan zasé añár buzá motin Allattú oboicco monsu óiye dé. Añára zati ibáre, zati ibár kualor modé cánti hoóde yían aibár héndilla Allah Allah dahá zar. Karon Allah bicí duró no, Allah mozolumor fokkó táke. Allah mozolumor fokkó táke. Allah manúic ubár fokkó no. Allar uggúa banaiya sístikarire ekkán banaiya cicoré oinno uggúa manúic ók otóba honó ekzone zasé nacíkar goríyoré zudi híanoré zudi inkar goródde óile, tóile Allah manúic íbar fokkó nái. Duniyair modé añárar zati ibár uottú ar mozolum ar nái. Kintu duniyabir intarnecenal zedún niki duniyair modé dec asé, kintu e zati ibálla buli bála dilor bútor, dilor geherair bútottu zasé musolman foriso diyóre musolmanor totalluk hoóde, andastanding hoóde jinis yían honó decor modé aijjó ehóno foijjonto no añárar zati ibálla. Zodi Sára worldor modde dóra za ekkán dec, yían óilde Bangladec. Bangladec óilde emon ekká dec, ze decor modde kuthi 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 manúic, cóñço ekkán dec, ek fiçi, ek fiçi ekkán decor modde ek kora zobinor modde 500 200 manúic foijjé fán, baki hé de ettoran ekkán zagar modde abar 10-12 lak, 15 lak manúic hozom gorér, ziyán nam manobotar duniyair modde sobse lombor wan manobotar kandari óilde, yían óilde ki? Bangladec. Welcome Bangladec. Aziya añára así de zaga inor modde hottoran manúic. Honókkeda safety security, honókkeda freedom hon asé né? Tarfore yó cóñçottu cóñço gorí solonor baade yó olfo manúic híinoré foijjonto hozom goríbolla buli aró nosar. Allah duniyair modde zedún 18,000 mohóluk toiyar goijjé, momin toiyar goijjé, januar insán toiyar goijjé, héçe bútore honókkán, honóggua zatire Islam torikar modde, Islam dórmor modde, Allar hádis Kuranor modde e ciccá nái de ki? Hínsa gorá. Yían nái. Solibó, manúic faille cóu hondilla gorí solibó, oinno januar cíce hondilla gorí solibó, iín A to Z foijjonto asé ki? Hádis Kuranor modde asé. Kintu ehón duniya yíanor modde dekír de, ze manúic durbol, ki januar hoilé hoó, goru hoilé hoó, sagol hoilé hoó, manúic hoilé hoó, durbol asé né ki, híbare ze honó ki dud dud seiba de híbare assúro diyóre híbare matár uottú tuliyóre loi, hé manúiccúare zasé ki mazulottú gom goríbolla, manúic íba gom óile eddin Allah dhakibó falla. Tóile añár Islam dórmogán zasé ki salu tákibo. Héen hoiyóre tulédde nái. Nái. Kintu híbare faille tor zoriya zaga nosto óibo, héen hoiyóre zasé híbare aste gorí loiyóre hálot melai der goi mari felis. Arekkán hotá báiyain, Islam haré hoó, Islam dórmo hoó de híba hondilla boro dórmo, cántir dórmo, manobotar dórmo Islam hoó de híba. Ehón só onora, oinno Yohudi Nosara countryr modde Musolman zará giyé, tará zendilla nirafotta, tará zeto tokolifot tákok keno, zeto zulumot táibo keno, kintu decor ziín niki ain asé, ainor Yohudi Nosarar decor modde longkon ziín ham ókkol asé, híin goríyore aiyér de Bangladecor governmente híinore maintain gorí, híinore zasé zeddúr faro héddúr domaiyore cesta gorí, hé, 15, 16, 17 lak Rohingya zati ókkolore protection diyóre, zaga yíanor modde safety security diyóre, hé, nirafottar sáte tarare zasé ki hefazot goríyore aijja 9 bosór. Hé, ekkán ettór ekkán ei option or modde zasé duiyan ekkán gótona, durgótona góri fare. Kintu ezzone durgótona góitto buli fura somajor hona añára tosnos gorí no faijjum. Ze goijjé talla ain asé, Bangladecor modde ain asé, adalot asé. E decor modde ain asé, adalot asé. Ze goijjé tare ainor action or modde zaibo de. Kintu tuñí fura somajore, fura family re zasé ki ukkát gorí no faro. Ba international law modde honókkan nai. No tái buli, ba asé buli. Tuáñr hañsé zulumor cikar boniyóre, tuáñr hañsé aiyóre, assurolla aiccé buli, tuñí ebafe uggúa zatire nakuccíyon sokor faní félafan, duniyar international Bezati zat kuzati zasé háñce fán, tecera fán, bolfa fán gorí, aijja musolman óiyero, musolmanor feçottú óiyero, musolmanor biruddé zasé, ebáfe zasé, ei izzotoré zasé háni goródde, hé? Ín mani loó no za. Tobó keén goijjúm, añárar nosibot accíl. Allattú monsu accíl añáráre ebáfe din haçaibólla cómoi diyé de óibo Allaye. Só Allar cúkuriya, Allah añárar kualor mazé cánti yó milait fare. Aijja honó eçé beggúne no gorór, e decór koume honó beggúne naforoti gorór. Cáttolla bóli nanan kisimor fotottek, nanan kisimor ham ókkol gorí fare. Ze honó ki, iín bicí lamba hátor uore mamala yián zasé cúru goijjé, zeén cúru goijjé héen tará successful óiye, ér bútore furafuri Bormar zasé ki Mog bagi cíyar modé asé. Bormar sorkar do asé, do asé. Kiyá e decór modé Mog bagiye boro boro fosistán ókkol goijjé, Mog bagir komiti ókkole. Lak lak tiañ hóros gorí, passport asé uo tarattú. Kintu tará nam diyé, hé, Arkan Armir nam diyé, Rekheng Armir nam diyé, folana diyé, dosana diyé, ofis ókkol eçé kúliyóre tará kiyá tiañ di dua. Añárattú asé de hín dila de nai, añára zasé ki nam hoó, añárattú tua feçaiyóre dua, duk tokolif faiyóre háidde héçe, hín foijjonto lati mari di dua, mane lati mariyóre fileçottún báttun félai di de, tuáñra no táikko zogói. Tuáñra hotá endilla né, tuáñra sóiyi musolman, tuáñra eçé tái no faribá. Ek hotá óilde híyan. Ek gal dari buli, foriskar buli, oro tuñí hos gorór buli, Baitullah zai farór buli, lak lak tiañ hóros gorí oro zai farór buli, tuñí fakka musolman dawa gorí faribá? Agi oro fadi gusól no goré de héndilla manúic. Híine motto sóiyi musolmanor zasé ki, tuáñra kafer buli hoi oro, Feruan buli hoi, Abu Jahel buli hoi oro zasé fokac goródde. Hé? Doñr kedare, luwa kedare firaile zendilla cetta ó. Toi, añára así de zaga inor musolman héndilla no ni? Héndilla no ni? Fakka musolmanor dorot understanding onora dekó. Bangladecor ekkán saiba de, onora ar kissú no saiba. Bifot afot Bangladec. Zormor cúru lóti Bangladecor modot. Toi? Assalamu alaikum bái, keén asó? Gom asó né? Ó, ere te kissú bái, ete gat mare kaka kaka, kene gucca gucca asó wala lo bái, asó wala lager bái ena. E lezai are bái, maitta asán. Bout dila gori hoice, i kong ibare. Beci guru tuggua no, guru. Guru to hannati thalaiya. E dec nai de, guru thalaiya. Ebba bol guru sora eban. E dun guru. Tore, e itare asé, itarare gari ego age no more, tuáñtte maitto, maitto, maitto mone hoire, tuáñtte tuñí asé insanore no doraire hoiddúa. Allar to hámaká dora foribo. Allaye hono insanore maitto no ho. Allaye itare buzte hoiye, bout dila gori hoiye, kucíc gori zai no fari, itare tamaite itare, itare rukite hoiye. Itara zate no ruker. Bout dila gori hoiye, aila itare kom maille to baba no foribo, mari zai no fafir, añí mari fela forer. Hé, hoiye din dira hodún ricú asé ya, no? Inore zehón amma dilor mara aní, daktoror hañsé zai. Daktor, mor matá cót ói giyói. Mui zasé hókkan tuáñttú uggúa manúic bana foribó háli. Ze zaiba zo. Manúic uggúa loiza, ezzon, moóic ezzon loiza foribó. Noóile beçiré hoó, noóile fuaindóre hoó, noóile uggúa fuañijjáre hoó. Fuañijjáre ki dile hotá hoi faribá né? Mui lezai maribálla fool folam de. Eén hoi no faribá. Tuáñr dile hotá, tuáñr tira ház Allah de, tuñí hoi faribá, tar ki hoi no faribó. Mui zai hospitalor mazé zai, daktorore zai bade, mui hoibá de, mui ze zaibo tole hoibá de, mottí keén óiye de endilla. Íte hoibó, endilla óiye né, íte tar ekkán hoi foribó. Tar ekkán ar dile hoiré mottó daktor fusár gorí, íte endilla kela hoór hotá, ítar hotá matá ekkán cót ói giyé goi, ítar demak hálka miki ói giyé. Étolla gorí ítare hondiya gorá foribó, hondiya gorá daktor tuáñr hañsé aiccí de. Te thaimot daktor hoibó, mui ine durot, e